Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Mayumantawan runakunamantawan. Munasqa wawamasikuna. Ima ninqataq? Ña kunan hina para chayamunqaña. Hinapis mayu apawasunchis hinari imanasuntaq? Manañataq para charqanchu kay kinsa wataña hinaqa manaña ya. Allintaq kashanchisqa. Tukuypis ari. Ari, mana kallakuymanpuni chay urquman siqayta. Kayllapipunin kasun. Unay pachapi kawsaykunaqa allinpis mana allinpis unanchayniyuqpunis kaq kasqa. Chaqay suchis chupa mayu kantupis chay unu phawana pampapis mayuqa ch'akiyapuq kasqa. Kayllapi qhipakusunchis. Maymantañataq risunmanpis, hallp'anchispis mana kanchu hinari. Kay urqupi kashkan hallp'a. Chaypi chakratapis ruwasunchis mana hinari imatataq mikhusunmanri? Ari. Urqupiqa huch'uy huch'uyllatacha kanman. Nuqapaq chay chakra ruwasqanchis Ari, ajinapunitaq kayllapi qhiparikusunchis munaytama kaypi chakranchiskunapis purishan. Mana puriswaña chay urqu chaykunaman. Ari, imata tarpusun chaypi? Ari, qampas mana lluqsiyta atinki chay pataman. Imaraykutaq chay hina kanchis wayqipanaykuna rimarisunchis ari tukuymanta. Imaraykutaq nuqallata qhawawankichis. Nuqa munani qankuna yanapanawaykichis rimaypi hina unanchaypi. Ari, niqtiykiqa wichayman ripusunchis ari wiraqocha kamachiq para chaninta chayaqtinqa. Ari, ari. Paykunaqa yaqapas tiyapuq kasqanku kinsa watataña chay pampapiqa. Mayuqa manan waraqamuqchu kasqa hallp'an watukuqqa. Paykunaqa kusisqa tiyaq kasqanku. Maymaypitaq supaytaraq maqanachiq kasqa kay wikch'usqa hallp'aqa. Uyariwaychis, ima hayk'apara, hayk'aqtaq ati unuyuqta pararqanri. Wishuta chayta rimanku runakuna atisqatas paranqa nispa. Ari, hina Qaynawatapis aknallatataq rimanku. Wawaypis qaparishan. Ari, sut'icha para paranman. Chikataq qhipaman nishawaqchis karqan, karqan, karqan nispa. Yuyariwankichis allinta. Ima ninkitaq awichu? Tukuymanta rimarparispa paykunaqa waq p'unchaypaq qhipaq kasqanku huñukuyta. Chaykamataq mari ña killakunaqa pasarparqapuña kashaqa kasqa. Francisca, liqichu runtuta tariqamuni pasaq munayllaña kasqa. Qhawayarin. Ay, chiqapis munayta. Ari, Kay qhaway. chikachachaq runtukunaqa kasqa yaw. Ari. Imaynataq kasqa qisanri? Wachu patapin pakaykusqa kasqa, allin pakaykusqaraq. Q'achu q'achu ukhupin kasqa. Muna yana ch'iqchi qhawari, q'umir q'umirraq hatun yanayuq kashan. Chikapuniqa kay wataqa munay chari chikaqa kanqa chakranchispis. Allinta chari parapis chayanqa, amalla sinchitaqa parapunmanchu ashwanpis. Chay uquranis urqu wasalarumantas paraqa supaytaraqsis quykamuq qaqasqa. Tukuy runakunaqa puñurparipuq qaqasqanku. Hatarichis, pitaq purinaypi, hallp'aypi tiyaykukun. Masiykuna hamushkanku, tukuy imakunatachus ñanniykupi tarisaqku, chaytan aparikunqanku, willarisqan kankichis, usqhayta lluqsiychis. Yaqapas kuska tuta pasaytas mayuqa pasaq ch'aqwasparaqsis waykuykamuq kaq kasqa hinantin laru chiqaniqmanta huñuykukuspa. Ñanninpi tukuy imatachus tarirqan chayta aparikuspa. Mayuqa haykuyamuq kasqa pasaq kallpawanraq. Ay, imanaykusuntaq yaw. Rikch'arisun llapalla. Unu waykuma wasita. Haku, haku, wichay chiqaniqman lluqsisunchis, haku. Unu wañuchiwasun kaypi, haku. Wichay chiqaniqman lluqsisunchis. Imanaykusuntaq yaw. Imakunatachus aysaykushankichis kaqniykichista anchayllawanpis haku ripusunchis. Haku. Uywakunata aysashan unu. Imanaykusuntaq. Wallpakunatapis qhaway Wallpaykunata. tuñikutipushan. Uywaykunata unu apashan. Paqarinantintaq sut'ipi rikunku wakin chimpa larupi kashaqta, wakintaq uq larupi kashaqta. Mayu unuqa muyurispa muyurisparaq waraqaykamushaq kasqa. Yanapariwaychis! Mayu apaytakamushan kay wasita! Hapipakuy chay sachamanta! Hapipakuy ama kacharikuykichu! Hapipakuy! Haywamuy! Haywamuy chay wawata! Haywamuy usqhayta! Haywamuy! Hinaspataqsis iskay p'unchaykunamanta hinas tukuy runakunas chaypiqa huñunaykuku kakasqanku urqu chiqaniqman ripunankupaq. Allin allin chikaqa. Punitan hamusaq ñuqaykupas. Ay, imamillay unutaq kayri. Ari mamay. Imapunichari. Chaqay hinata aparikun wallpayta unu. Ay, millay unuqa. Ari hap'irqamusaq. Ari waway qunqur wichaykamami imamillay unutaq kayri. Ay, manapun kay hinata. Alalaw, alalaw. Ay, usqhayta waway lluqsisunchis. Lluqsisunchis usqhayta. Ari, ari mamay, haku haku mamay. Ama chaykunata qhawashaychu hina chay wallpakuna kashachun. Haku mam hap'ikamuy makiykita. Ari chaqayña. Kay hina qasa unu. Ari chaqayña wakatapis qatishanku. Amaña qhiparisunñachu mamitay. Haku rillasunña tariparqusun. Imapunitaq kayri. Qanin pukillapaq chay huñukuypaq nishawarqanchistaq chay runaqa. Ari. Ch'uqllatapis ruwakuychis nispa urqu chiqanaqpi ruwakuychis nispataq nisharqanqa. Ari, mana- Kaychu kay karqan mana nuqanchis uyarirqanchis mana kasukurqanchischu. Kunantaq kayta hina unu apawanchis. Ay, munay wallpitay karqan. Astawanchunan mayupis hunt'arqamunqa mamay. Haku rillasunña. Ay, pisillachun kashan. Ari. Pisillachun kashan. Hakullan. Sichita p'unchiriykushan. Ay, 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 halaykusunmantaq. Mana, mana. Hap'ikam, hap'ikamuy chikataq mamitay. Maytapis chiripas chiriykunchari. Hakullaña usqhayta, hakullaña. Runa masinchiskunaqa mayu qayllakunallapipunis wasinkutaqa ruwakuq qaqasqanku. Hinallapunis kaq kasqa sapanka llaqtapipas. Chayraykus paray killakunapiqa ancha kallpawansi mayuqa haykumuq kaq kasqa. Imaymanata aparikuspa runakunatapis wañuyninta taripachispa. Chayraykus awichunchiskunaqa yachachiq kaq kasqanku mana mayu patakunapi tiyanachu nispa. Ashwanpis urqu patakunapi nuqanchis wasinchistapis ruwakuswanchis nispa. Chay yachaykunatas kunanqa chinkachipushanchisña. Chayraykus astawan kay pachapi parakuna, chikchi, qasa, wayra, hinallataq ninakuna. Ashwanraq sasachaykunaman nuqanchista churariwanchis. Chaykunan atipapushawanchisña. Paykunawanqa manas pipas pukllanmanchu. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio llank'arisqan Instituto de Desarrollo Educación y Asesoría Legal Ideal Puno. Kunan nuqanchis aswan ñawpaqman aparisunchis kawsayninchista kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.